Ministra Saúde Odete Maria Freitas Rebelo hala'o vizita ba reabilitasaun fatin foun ne'ebé maka atu dedika ba Sentru Onkolojia ba moras kankru. Vizita Ministra Saúde Odete Maria Freitas Rebelo ba reabilitasaun fatin foun Sentru Onkolojia ba moras kankru hala'o iha HNGV sesta ne'e. Ba jornalista sira, Diretór Ezekutivu HNGV, Alito Soares dehan kuandu reabilitasaun konstrusaun ba onkolojia ne'e iha tempu badak sei remata. Reabilitasaun ba iha fatin foun ne'ebé ke ita atu dedika ba fatin sentru kardíaka, sentru onkolojia nian. Sentru onkolojia nian ba moras sira ne'ebé ke moras kankru. Atu nune'e, kuandu ida-ne'e remata ona, tempu badak sei remata, agora daudaun ne'e atinjimentu ne'ebé ke relatóriu atu mai, atinje ona 50 resin ba leten. I remata hotu, ita-nia, ita hakarak, ita espera pasiente hotu ne'ebé mak halo tratamentu kankru ba iha rai-liur, ita bele halo iha ne'e. Kazu sira ne'ebé ke kompleksu, sira dala ruma ita presiza ona fatin ba rai-liur. Mas ida ne'ebé mak bele simples, ida ne'ebé mak ita bele halo rai-laran, ita halo rai-laran. Ekipa ne'ebé mak halo servisu ida-ne'e, lidera rasik husi ita-nia espesialista onkolojia, espesialista ne'ebé ke ba kankru nian, doutór ida, doutora ida, sira na'in-rua, hamutuk onkolojista husi Kuba. Nune'e mós Diretór Klínika HNGV, Marcelino Correia informa, daudaun ne'e iha pesoál saúde na'in-hitu ne'ebé mak halo preparasaun no treinamentu iha rai-liur kona-ba espesialista onkolojista. Treinamentu Hospital Siona, objetivu atu estabelese unidade onkolojia, espesialista, Natalinha Lopes, STL News.